Góðan daginn og við viljum bjóða okkur velkomnar á þennan fyrirlestur. Í þessum fyrirlestri munum við fara yfir löggæslu og geðheilbrigðismál. Förum við gögn frá málþingi á Akureyri sem var haldið 27. september 2017. Fram komu til dæmis lögreglumenn frá Bretlandi og Íslandi. Einnig förum við yfir greina sem við fundum úrlausn þessar verkefnis. Á öðru ári í lögreglufræði þá erum við í áfanga geðheilsu þar sem við höfum verið að grafa dýpra ofan í þetta málefni og einnig var málþing haldið á Háskólum Akureyri sem við sögðum hér áður. Sem var virkilega áhugavert og vakti það áhuga okkur að skoða þetta betur. Tenging á milli þessara stétta? Löggæsla og geðheilbrigðismál tengjast miklu meira en fólk gerir sér grein fyrir. Mjög mörg útköll lögreglunnar eru geðræn vandamál í alls konar myndum, allt frá einstaklingi í geðrofi, sjálfsmorðstilraunum og sjálfsmorð. Hvað geðróf? Geðróf eru til að mynda þegar raunveruleika skynið verulega skert, lýsa sér oft með ofskynjunum og ranghugmyndum. Orsakavaldar geta verið margir, áfengi, eiturlyf, geðsjúkdómar, heilaæxli eða sýkingar í heila, flogaveiki, heilabilanir og heilablóðfall. Á málþingi sem haldið var hér á Akureyri núna þann 27. september 2017 var farið yfir samband lögreglu og heilbrigðisstofnana. Árið 2013 á Íslandi var ákveðið að fara af stað til að finna nýjar leiðir að nálgast fólk með geðræn vandamál. Og þar voru settir upp fjóri flokkar vægis. Sjúklingar voru þar metnir af lögreglu og hvort ástæða væri til þess að skrá þá í löggjöf. Gert bæði til þess að vernda lögreglumenn og til að ákveða hvernig best væri að nálgast fólkið. Og það var mjög mikilvægt að lögreglumenn viti nokkurn veginn hvað þeir eru að fara út í þegar þeir eru fara í útköll. Eftir flokkuninni var svo ákveðið hvort ástæða sé til að kalla til leiðsöka og hvort einstaklingurinn sé þá talin hættulegur. Ef það gult eða rautt þá farið yfir hvað hægt sér að gera fyrir viðkomandi og þá meðferð sjúkrahúsinnlögn, hugsanlega lögsókn eða einhverja fyrirbyggjandi aðferðir þá, er rauninni að grípa þá fyrr inn í áður en þetta er orðið vandamál. Í þessum flokk var 20 einstaklingar settir 2013 og þeir voru þessi teknir hann í úrtak og þar af voru 19 karlmenn og einn kvenmaður og þau voru aldrinum 18 til 59 ára. Og tveir eru skráðir af listanum og annar af þeim látinn. Flestir einstaklingarnir voru metni miðlungs hættulegir. Fjóri einstaklingar metni með mjög mikla hættu. Allir eiga sögum ofbeldi gagnvart almenningi og eða lögreglu. Geðheilsa og eiturlyfjanotkun einstaklinga í úrtakinu var skoðuð. 16 voru fíkniefnanotendur, 6 með alvarlega geðsjúkdóma, þar af geðsjúkdómar, persónuleikaraskanir og fleiri. 6 eiturlyfjanotendur með einkennum geðröskun en ógreindir. 2 með geðraskanir með geðræn vandamálin ekki fíklar, notuðu þar að segja ekki fíkniefni. 1000 manns voru fangelsaðar í Birmingham vegna geðræna vandamála, en á síðast ári þá fór enginn í fangelsi vegna geðræna vanda. Hér sjáum við 2 dæmi, þar er Birmingham og Leicester, þar sem að ný nálgun breytir nauðsyn þess að handtaka geðsjúka menn. Sérst, í Leicester þá var 400 mann sem voru handteknir og það var nákvæmlega saman bá teiningnum að næsta ár þá var enginn handtekinn af þeim sem voru með geðræna vanda. Og í Birmingham kvartaði konunda því að hún hafi verið sett í klefa vegna hættu að sjálfskaða og lenti við hliðina manni sem var öskraði samfleytt í 12 klukkustundir og var með hótanir. Hann var kynferðisbrotamaður en hún var engin glæpamaður, var bara í sjálfskaða hættu og þetta var mjög stuðandi fyrir hana að sitja undir þessu. Það var eiginlega verra fyrir hana heldur en hættan sem að hún var í gagnvart sjálfur sér í rauninni. Og það er að tryggja starfsvettvang inn á geðdeildum en það er í samt sem að það er ekki bóði að hafa lögreglu stöðugt yfir einstaklingum inn á deildinni. Mynda sjáum það að það er ekki mannsafli hjá lögreglunni í það. Og fíknefna vandamál, það er eitt af stærsta vandamálinu og það var breytt stórum hluta í geðheilbrigði við notkun þeirra. Það eru miklu fleiri sem eru núna glíman við geðræna vanda
einungis vegna fíknefnunotkunar í rauninni sem að, já, margir sem að greinast með geðsjúkdóma sem að koma fram við fíknefnunotkun og mögulega er þá kannski undirlíkjandi sjúkdómar sem að magnast þá upp með lyfjanotkuninni, misnotkuninni, ef maður segja. Það er hægt að fækka og jafnvel útrýma fangavist vegna geðræna vandamála. Í Leicester í Bretlandi voru yfir 400 handteknir. Árið eftir var talan 0 vegna breyttra vinnuaðferða. Fyrirbyggjandi aðferð í stað þess að bregðast við þegar skaðin er skeður. En lögreglan er orðin svolítið ráðþrota hvað skal gera við einstaklinga sem dansa á þessari svo kalluðu gráu línu sem er rauninni ætti rauninni heima geðdeild en eru kannski samt sem áður glæpa menn eða ættu að heima í fangaklefa. Og það skiptir rosalega miklu máli að lögreglan fái menntun og þekkingu inn á það hvað geðdeildir eru að sinna. Þegar það til dæmis bara auðvelda rosalega mikið, greina vandamál í útkalli og er líklega til að skila einstaklingnum réttan farveg í kerfinu. Greinin Corresponding Police Mental Health Programs a Review eða á íslensku umsögnum samstarf lögreglu og geðheilbrigðisþjónustar vakti áhuga okkar. Framkomi greininni að milli 7-31 útkalla á lögreglu felur í sig fólk með geðraskanir. Ástæðar aukningu afskiptum á lögreglu af geðsjúkum er afstofnanavæðing, þá er átt við að fleiri einstaklingar sem eru með geðróf eru úti í samfélaginu dagstaglega. Færri geðsjúkrahúsi og rúm, færri innlagnir og breytt lög og reglugerð um geðheilbrigði. Stór hópur fólks með geðræn vandamál eru handtekin fyrir væg afbrot í stað þess að fá geðheilbrigðisþjónustu. Við það oft verða vegna þess að lögreglumenn hafa engin önnur úrræði fyrir þennan hóp. Og er þetta fólk þá oft handtekið af röngum forsendum? Eigum við með því að fólk er í geðrófi og haga sér ekki akkurat eins og lög og reglugerð ráð fyrir? Engin önnur úrræði eru fyrir þessa einstaklinga, til dæmis að manneski er metin í sjálfsvígshættu en kemst ekki að á sjúkrastofnum er þá einstaklingur handtekinn og settur í fangaklefa. Því annað er ekki í boði. Þetta er eins og að skipta stöðutum parkend undir krana sem lekur í stæðan frá lagakranan. Mest notaða módelið innan CIT eða Crisis Intervention Team sem byggir á þjálfun lögreglumanna að takast á við einstaklinga með geðsjúkdóma. Annað módel er einni notað en töluvert minna en þá ræður lögreglan til sín ráðgjafa sem er menntaðar á sviði geðheilbrigðis og veitir þá lögreglumönnum í útköllum símaráðgjöf eftir þörfum og þá í útköllum. Við teljum það væri einmitt mjög gott módel fyrir lögreglumenn út á landi sem hafa ekki öll úrræði í kringum sig. Það væri rosalega gott fyrir þá að hafa það aðgang að þessum mentuðu geðheilbrigðis starfsmönnum, gætu bara hringt og fengið ráðgjöf hvernig þau eiga að tækla vandan sem liggur fyrir augum á þeim. Skilin er ekki alltaf ljósa milli löggæslu og geðheilbrigðisþjónustu. Smá krimmar sem eiga við geðra vandamál þyrftu ekki að fara í fangaklefa eins og ofta þeir mögulega gera. Miklu freka þyrftu þeir að komast í geðrana aðstoð en að festast í réttakerfinu. Það er mjög jákvæð þróun að sameina þessar tvær stéttir og miklu fleira jákvæð heldur en neikvætt. Hættu ástand leysist mun fyrr og jafnvel er hægt að komast alveg hjá því. Líkur á meðslum stórminka og báðabóa, álæði réttarkerfinu verður minna því færri mál enda í handtökum. Einnig fær heilbrigðiskerfið meiri tíma til að sinna fólki sem þarf að fara bráðamóttöku því einstaklingar með geðræn vandamál eru sendir strax á viðeigandi stofnanir og fá þá úrræði miklu fyrr. Með því að sameina þessi kerfi þá fer einstaklingurinn strax inn í kerfið. Þá geta lögreglumenn nýtt tíman sinn mun betur með að sinna öðrum málum í stað þess að sitja yfir mannesku í biðsal á bráðamóttöku. Útkallstíminn minnkaði með aukinni þjálfun lögreglu á takast við geðsjúka. Gerfa könnun þar sem flesti lögregluþjónar töldu að samt sem áður minnkaði þetta ekki tíman í útköllum en ég verið líklegra til að skila árangri. Heilbrigðisstarfsmenn hafa sagt að þeim finnst þau vera öruggari að fara inn í hættulegar aðstæður með lögreglumann sér til stuðnings. Biðtími á bráðamóttöku styttist verulega mikið eða úr 121 mínútu niður í 45 mínútur þegar að lögreglu geðheilbrigðismódelið var notað. Og geðsjúkir voru þar um það bil 2 klukkustundum skemur á bráðamóttökunni einnig
Og það, þið sjáum við bara þarna hvað mikill tímasparnaður sem felst í þessari hagræðingu. Frekar misskipt eftir könnunum hvort lögreglumenn og heilbrigðisstarfsmenn séu ánægð með þetta samstarf. Þeir lögreglumenn sem höfðu hvað mestu reynsluna og þjálfunina voru með jákvæðara viðhorf gagnvart því að vera í stakk búnir að sinna geðsjúku. Fáar fjölskyldur sem hafa gefið umsagnar sinni reynslu en þær eru aðeins 29 og 15 notendur en er mikil ánægðasamt í þeim hóp. Ljóst er að frekar rannsókna er þörf á í sambandi lögreglu og geðheilbrigðis en fáar gæða rannsóknir eru til þetta málefni.